Mewn algebra, dyn ni'n aml yn defnyddio llythyren i gynrychioli rhif dyn ni ddim yn ei wybod. Nawr, enghraifft, ystyriwch y pentwr o ddarnau arian dyn ni weld y fan hyn. Nawr, jyst wrth edrych ar y llun, mae'n anodd gwybod yn union sawl darn arian sydd yma. Felly, beth sy'n ni'n gallu wneud fyddai defnyddio'r llythyren i gynrychioli sawl darn arian sydd yma, a dydyn ni fod ni'n defnyddio'r llythyren X i wneud hyn. Nawr, ystyriwch wedyn pe bai rhywun yn ychwanegu 3 darn arian ychwanegol i'r pentwr, sawl darn arian fyddai yna wedyn. Wel, os oes yna X yma i gychwyn, ac os dwi'n ychwanegu 3 darn arian i'r pentwr, yna wedyn fyddai gennym fi X adio 3 darn arian. Ar y llaw arall, os dwi'n mynd yn ôl i'r sefyllfa gwreiddiol, lle mae gennym fi X o ddarnau arian, pe bai rhywun wedyn yn tynnu 4 darn arian o'r pentwr, felly fyddai gennym fi 4 darn arian yn llai, wel wedyn, fysa gennym fi X tynnu 4 darn arian yn y pentwr. Neu, nôl i'r sefyllfa wreiddiol, pe bai rhywun yn dyblu'r nifer o ddarnau arian yn y pentwr, wedyn, fysa gennym fi 2x darn arian yn y pentwr. Nawr, cofiwch mewn algebra mae 2x yn golygu 2 lluosif o x, ond wrth gwrs, dyn ni ddim yn sgwennu y symbol lluosi fan hyn, brwydd mae o'r rhy debyg i'r llythyren x. Felly, dyblu'r nifer o ddarnau arian yn y pentwr wedyn, mae gen i fi 2x darn arian. A wedyn, pe bai'n bosib hanneru y nifer o ddarnau arian yn y pentwr, hynny ydy pe bai y nifer yn fan hyn yn eilrif, o fi yn gallu hanneru nhw. Wedyn, sawl darn arian fyddai gen i fi rôl yn y pentwr. Wel, mewn algebra, dyn ni'n sgwennu hwn fel ffracsiwn, dyn ni'n sgwennu fel x dros 2, a dyn ni'n deud x rhannu hefo 2. Nawr, ym mhob un o'r achosion yma, be dyn ni wedi wneud ydy, dyn ni wedi sgwennu mynegiad algebraidd i egluro'r newid yn y pentwr arian. A rhowch chi gynnig ar ni nawr, a fydrwch chi lunio mynegiadau algebraidd eich hun i ateb y gofynion y cwestiynau sydd yn nawr ar y sgrin. Rhowch gynnig ar ni, ac yna dewch yn ôl mewn ychydig o funudau i wirio'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.